Inah tuni thulu khat guan gemgam ni na mate. Bang tungah kinga na hiam mate? Bang suang na hiam, bang muang na hiam, bang tungah kinga na hiam maw? Na suan bang hi a, na muan bang hi a, bang tungah kinga na hiam? Cih tua a thulu dingin kong telkhiat ahi hi. A masa inah Lai Siangtho simna khat nei masa ni. Jeremiah a lian 1, a neu 5na. Gil sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Na suah ma-in nang kong teel khia khin zo a, minam dangte tungah kamsang dingin kong koih khin zo hi, hong ci hi. Hih Jeremiah Lai Siangtho atpa inah hih bangin Topa kammal mate, a na tungtawn a ka thangah mahmahna bang hiam cih leh, tua i nuntakna mate, i nuntakna sungah eite pen hih banga i pian ding pen khat veivei ciangin na sa ngiaungau ding hi hang maw? I hamsatna ahi zongin, ahi zongin ah, i tuahsiatna, i tuahphatna ahi zong na sa ngiaungau ding hi hang. Ahi zong Topan i nu gil sung panin i om laitakin Topan hong telkhia hi mate. Tua ahih mah bangin ah khatvei, tuni sermon danin na laksak lule zong hi inah, teci panna zong tawh hong zomto ning inah maw? Inah tuni inah teci kong pan nopna khat inah, nunglamin zong siapa nih a heh lianga hong gen khat thu mate. Kei zong kei kudai a ka na tuah khat om ahi ve. 2002 kum April kha ni 6 ni hi inah, khua pana Tonsim paito. Tua lai pen bel, ci mai nin, ei zong kihisak pian e maw? Kisak pian inah, tun bel moi lai. I moi zawk deuh lai kam khen, ka neu lai ci dan, ka neu zawk deuh lai ci ni maw? Moi zawk deuh lai a, Tonsim paito inah, tua leh Phaltang tungto ci ni maw? Pawlkhatte a nih Phaltang ahi zong, Phaltang ahi zong maw, bang bang ahi zong ci ni inah, Phaltang tungto inah, tua lai mun santan Nu Khup ka cih uh na om inah, e Mang aw, i u inah phone set hi, tua mun santa, tua mun santa mate, sangnaupangte om hi ci, hi e ci. Tua leh pai toto, pai toto, amau genna lam pen hih lam hi inah, ko hih lam ka to leh ka totna lian uh a na om se. A na om lian cianga pen, Tonsim paite in thei ni inah, ko lam deuh pan ci ni maw, Phaltang lam pan inah, tuinekna om inah, tua tuinekna pana khutkawi hong kitum e. Koi sang deldal hi a ci. Tua leh a galah sanggam Tuilangte khualzin hong ciah inah, ko thum hi inah, hong sam inah, hong sap tak cianga za lo, ka zak lo cianga hong sam. He, hiah ci. Tua leh paito inah ka lawmte gel paisak, kei guak hong ciansak. Sam pen hih tan khuahawi e, tua lai maw, khale khuai chengchang inah. Tua ciang inah hong vawgawp ci ni maw, hong vawgawp inah sauveipi tak khua phawk nawn loin ka om ciang inah, ka khanlawh ciang inah Tonsim zato hong hi maw. Ka cihnopna inah, tua mun santak a bang na phawk kha kei hiam cih leh, ka nu in hong hilh den. Ka nu in lai thei lo, bang, lai zong sim thei lo mate. Khat nih thum zong a thei lo ahi ve ka nu maw. Ahi zong inah ka nu inah hong hanthotna den inah bang hiam cih leh, mailamah bang bang tuak zongin Pasian, a nungta Pasian na muan nak leh, na pian ma pekin na gamtat khempeuh hong bawl khin Pasian ahi hi ci. Halleluiah. Tua mun santak ka phawk ciang inah, na ka sakna khempeuh aw Topan thei khin ei cih mate. Tua masa inah, hih mun, hih Jeremiah a lian 1na neu 5na sungah Topan hong phawk thakna, sakna khat mate. Tua mun santakah na mukhia ing. Tua ciang inah, a nihna Lai Siangtho mah pai ni inah, Late nambat 18, tang 1na le tang 2na pan tang 3na maw. Ka thahatna ahi Topa aw, nangmah ka hong it hi. Topa pen keima suangpi, ka munkip muanhuai, kei a hong it, kei a hong honkhiapa, ka Pasian, ka suangpi, ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna ki, ka munkip ahi hi. A phattak Topa ka sam a, ka galte kiang panin kei hong honkhia hi. Simkhiat kammal tankim ciang Topan thupha hong piaksak ta hen. Hih mun santakah bang na om hiam cih leh, tuni inah i thubulphuh lamah pai ni maw. Dena pen teci panna ahi zongin, bang ahi zongin ah, bang tungah kinga ni hiam ci. Kumpi David inah, hih Late lai-atpa inah bang na gen hiam cih leh, amah koi munah kinga hiam cih mate. Tua mun santakah kimukhia hi. Kumpi David in ah a hihna khempeuh ah Topa aw ci den maw. Topa aw, Late number 38na sungah keimah in Topa ka zong a, aina, amah in Topa zong in ah, Topa in dawng in ah a kisapna khempeuh pan hi uh hi. Halleluiah. Tua ciangin ah, Kumpi David in ah hih bangin Topa a hih theihna khempeuh ah Topa muangin suangin a om tak ciangin Topa in amah guaksuaksak lo hi. Nungtolhna, mate, hamsatna, ze-etna tampi a lut hangin tua mun santak pan Topa na ci ngitnget ahih manin Topa in tuni dongin ah lamsangna, ama i, mate, suan le khak sung panin ah lapsanna tampi tak Lai Siangtho sungah mu ding hi hang. Tua ahih mah bangin ah Kumpi David in a hihna khempeuh ah hihkhial ta leh Topa aw ci teitei. Hihkhial ta kei leh hih tak a thei a a hih nangawn Topa ka ci veve ahih manin, Topa muan le suanin nei ahih manin Topa in ama nuntakna sungah kidimna pia ngiat hi. Halleluiah. Ngaihsun lehang, ei hi lehang bang ci, gentehna in ah tu laitak pen i ngaihsutna ci ni maw. I Kawlgam buaina ci pak ni ei. I Kawlgam buaina ah mipite in ah galkapte do ziahziah, go do ziahziah in ah Min Aung Hlaing that peuh lehang eite pen kumpi kahto ding ci. Kumpi David in ah tua lungsim na pua lo. Saul kumpipa a sih khit ciang kei kumpi ding ci het lo hi. Thah nading nih vei sinsen, mate, chance nei. Tua mun santak panin ah thah nading mun pan that nuam leh zong that kha thei hi. Ahi zongin ah Topa aw a cihcihna pan ah Topa in lamsang veve ahih manin ah Kumpi David pen Saul kumpipa sih lo sa in zong kumpi suaksak Topa Pasian hi. Halleluiah. Tuni in zong i hamsatna, mate, i hamsatna guallel i kisakna panin zong koi munah kinga hiam? Tua ahih manin ah, Lai Siangtho mun khat pai lai ni maw. Thukhente a lian 13. Thukhente a lian 13, a neu 3 pan 5 hong sim ning. Topa vantungmi tua numei kiangah kilangin ama kiangah, "En in, na ta sela ta na nei kei hi. Ahi zongin tu-in gai-in tapa khat na nei ding hi. Tua ahih ciangin kidawm inla, lenggahzu ahi a, khamtheihzu ahi zongin ne loin, a nin bangmah ne kei in. Bang hang hiam cih leh nang gai-in tapa khat na nei ding hi. Ama lu tungah mulkiatna kitah lo ding hi. Bang hang hiam cih leh naupang pen a suah a kipanin Pasian tungah Nazir mi hi dinga, amah in Filistia mite khut sung panin Israelte hotkhiat ding kipan ding hi," a ci hi. Hih Lai Siangtho sungah Samson nuntakna en ding hang. Samson nuntakna le Kumpi David nuntakna en ding hang. Hih pen bang hang hong gen nuam velval hiam cih leh a masa in ah, nung in ah zingsang khat, mate, hih Samson nuntakna le Kumpi David nuntakna in pen ka lungsim hong lawng velval in ah, ciangin tua khit zawh deuh ciangin ah sang lek zato lum ding ki-at ding ci in ah, a kigen ciang tua ni nga ni thunget tawp ni in ah hih tengah, hih ah Nu Niang tutna lian, hih ah Nu Nuamte tutna lian, hih ah ka pa Market le hih ah Pu Cin, upapipa maw, amah om. Kei hih ah Sia Noih tutna lian a om. Hih dan ah kimaingat lian. Thu ka nget laitak un ah bang hong kilo zen hiam cih leh, ka mit hong to vat in ah, thungen kim lai, ka mit kong le kuamah om lo ve. Hua upapipa la hua khukbun, kei la hih ah khukbun. A bang peuhmah ciang, bang hong kihopih hiam cih leh, na tuinak khuat in ci mawk hi ve. A bang tuinak hi zezen hi a ci in ah, siapa kiang gen ding, gen ding ka ci a, siapa hong pen ka gen ding ciang mang hi le maw. In ah ka genna bel khat le nih tung om ci ni maw. Ka cihnopna in ah, hih Samson nuntakna pen khatvei ciang gen ding hing cih pen ka lungsim sungah zingsang khat hong kilo gitget hi. A lawmte nih le thum tungah zong na gen kei, kei le kei tha ngah kei, amau ngah maw ngah lo cih zong ken thei tuan lo. Kei le ken tha ngah kei mate. Tua ahih manin ah hih Samson nuntakna munah, hih a lian 13na sungah a nu tungah amah naupai ding kigen. A lu tungah mulkiatna na bangsak kei ding a, khamtheih peuhmah na su kei ding hi ci hi. Tua ciangin ah hih a lian 16na sungah a neu 6 pan 20 ciang en suk lehang, Samson nuntakna sungah bang kici hiam cih leh, lawm ngai hong nei ci ziau ni. I neu lai a kipanin ah Lai Siangtho sungah a hat pen kua? Samson hi lian mate. A thei lo zong khat, a thei lo khat zong om lo. Sunday school a i sinsinsa zong i zakzaksa hi. A hat pen kua? Samson hi den kei. A minam Nazir mi hi ding. Filistia-te tung panin Israel mite ading hotkhiatna mate, a mi a sate adingin ah mate, minam adingin ah Pasian in thupha piak ngen hatna mate. Samson bang bel heh vanglak leh thakhat thu a ci ni, nikhat thu a mi a tultul a that ci ahi ve. Ei hi peuhmah leng bang i ci diam maw? Heh khat in that ding ci leng khat zong cian nawn lo diam maw, i pawlpite bang maw? Ka lai sai, a cian khat zong om lo ding. Ei mau mahmah kivan mate. Samson a tha that ziahziah hi ci, a hat ding dan mate. Humpi sang khong bal ziahziah hi ci, a Lai Siangtho sim leng maw? Ahi zongin ah hih a lian 16na sungah lawmngaih khat hong nei hi ci. A lawmngaihnu pen Delilah mate. Kawl Lai Siang simten bel Delilah khong a ci khong min cin, i ut bangbang mate, ei lai a pen Delilah mate. Delilah tawh hong kingai, hong kingaih ciangah hong kingai lua, hong ki-it lua. Khatvei bang, Sia Kamau thugen ka zakna khat ah bang za khak hiam cih leh, zawl lai kikhak a, a kap miam uh a kua miam ci zen ahi ve. Ngaihno aw, ken nang hong ngai lua ing, hong it lua ing, ka thelna laitual va bang hong lengsak ing ci ahi na. Tua leh nunglam deuh a, nungkum sunga ka lawmte khat in zi nei in ah, ci mai ni, lawmte pen khualam pan, a lawmnu pen khuapi lam pan a khangkhia ih cianga, i aw khat hi bang ci dia, i lai ci ni maw, i zawl lai lamte mau thei lo ahih cianga, bang cia lai khak in ah, ngaihno nang kong ngaihna mate, lian lua ci ni maw, lian lua in ah, na siangah va bang hong leng nuam a ci. Ken siang nei bek keng e na ci dan ahi ve maw. Aman sing hiang dan a na tuat ci ni maw. Tua cianga lai khak lelen, bang cia ka thelnate vaivut na suaksak. Vaivut cih bang kammal om kei, zuau bekbek hi na ci lai maw. Tua mah bangin ah mate, hih dena hiah, upa pa in ah, lai-at pa in ah, teci hong panna nungin siapa thugen mate. In ah, Jacob i lukham in suang hi a cih mah bangin Lai Siangtho sungah lukham nih na om ahi ve. A nuam mahmah Delilah i phei. A hamsa mahmah, a na mahmah suangtum. Ahi na leh tua gel Lai Siangtho sungah om ahi ve. Tua ahih cianga a nak nop ding dan, ei Delilah pen a hoih dan pen hoih tuak hi. Gen thei khang maw? Hoih dan pen hoih tuak hi ci ni. A hoih dan, tua ciangin a phei a lumsak hilhial hi ci lai ahi ve. Ahi na leh, zawl na hel uh ciang phei a na lum kha uh hiam? A zawl thu in pai leng maw? Tua pen lumsak in ah, zawtzawt in ah, u aw, na thahatna hong gen in, hi ta. Tua cianga Samson in bang ci? Hih lai mun santakah, a lian 7na sungah bang ci hiam cih leh, a keu nai lo thalkhau zang sagih tawh hong hen lecin ka thahatna kiam ding hi ci. Nakpi taka gen cianga pen lawmnu'n ihmusak ci hi ding ahi ve maw? Khim hithiat ding ahi, theihdang pia bel hen lo ding. Tua cianga, ei Samson, na galte hong pai lo maw? Filistia-te hong pai hi, a cih cianga pheksa thawina khau teng botsat. A nih veina bang hong gen lai hiam cih leh, bang hangin na thahatna hong gen nuam lo ci niam, hong gen ci a kut kik ciangin ah, bang ci hiam cih leh, a nih veina a kizang nai lo mate, khauhual zang sagih tawh hong hen in ci leuleu. Hen leuleu, tua bangmah botsat veve. A thum veina bang hong gen leuleu hiam cih leh, ei mite danin gen leng pen U Son aw mate, U Son pu aw ahi zongin ah maw, U Son no aw ahi zongin ah, na thahatna hong hilh kik in a cih ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua ahih leh mate, hih lai mun santakah bang gen hiam cih leh, ka sam pen siamgatna hong gan in, tua hi leh ka thahatna bei ding hi ci. Tua ciangin ah siam tawh gat hangin ah a thahatna mate, a thahatna bei lo in ah, tua bangmah in a thahatna om veve hi ci. A tawptawpna bang hong ci hiam cih leh, a neu 16 le 17na ah bang hong ci hiam cih leh, hong zuauzuau hi teh, hong ngai lo hi teh, ngai ing, it ing ci-in nong gengen hangin na lungsim kei kiang om lo hi. Na lungsim hong pia lo na hih man mate, a Lai Siangtho sungah bel at lo. Hong ngai lo, na lungsim hong pia lo, ciah in, ci mai ding ahi ve maw? Kei i lak dan. Sia Kamau bang le bel, a nung pan sawn thal hi, ci ahi ve maw? A nung pan sawn thal hi, ci liang ahi cianga. Ciah in, manlang in, ciah in, ci kha hi ding hi. Ahi zongin, hih munah bang gen hiam cih leh, a lungsim khempeuh tawh. Mate, Samson in numeinu kiangah a lungsim khempeuh tawh ci hi. Tuni in ah, hih Samson in numeinu kiangah a lungsim khempeuh tawh a gen mah bangin, Topa in i lungsim hong kal hi. Nang le kei i lungsim hong kal hi. I lungsim khempeuh tawh Topa kiangah bang i gen hiam? Johan a lian 2, a neu 2na sungah Jesu in na lamdang a bawl masak pen nungin zong upaten zong sermon hong gen khin. Kana mopawi ah tui panin a khum mahmah lenggahzu ci. Ahi zongin tua a khum mahmah lenggahzu a bawl nadingin a mopawi a pai theih nadingin bang om hiam? Sapna lai kisam hi. Jesu na sam kha hiam? I hamsat ciangin i sap pen lap lua hi. Ahi zongin i hamsat ma-in i sap pen hong lap ve, hong lap semsem lai hi. Tuni-in ah i sam kha hiam? Khatvei kei hong teci hong pang leng, 2018 kum in ah ka pa, mate, hong nusiasa ka pa hong na in ah, hong gim in ah, hong si dek ta. Hong si dek ciangin ah a si lian ding, siavuante hong ciau na ci. Tua laitakin khitui naptui tawh thu ka na ngetna bang na ci hiam ciah, kum 10 na ci leng Topan kum 10 hong nungtasak ding ahi ve. Topa aw, kum 3 bekbek hong nungtasak in ci maw. Kei thungetna kum 3 bekbek cia ka thungetna pen kum 3 le kha 3 sung Topan a nuntakna hong nungtasak in tua pan hong laksak hi. Tua ahih man tua laitan ka lungsim khempeuh sungkhia in, kum 3 na ci leng kum 10 ci leng Topan kum 10 hong nungtasak ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah Samson in numeinu kiangah a lungsim khempeuh sungkhia hi ci hi. I lungsim khempeuh Topa mai-ah i sungkhia hiam? I sunkhiat ding Topan deih hi. Kana mopawi ah Jesu in na lamdang a bawl dingin Jesu na sam kha ahih manin a khum mahmah tui panin lenggahzu, mate, a khum mahmah i nuntakna a sia khinsa a hoih kik ding nong bawl thei Topa hi. Halleluiah. I nuntakna i mailam, ka mailam bing lua hi, hamsa lua ing i cihna mun ding panin ah Topan a khum mahmah, a lenggahzu a khum mahmah i deih leh a khum sawma sim pen i um kul hi. Ahi zongin Jesu in a second panin ah hong khumsak ziau hi. A beel omsa zong hi mah hi. Ahi zongin Jesu na sam kha hiam? I hamsat ciang i sap pen Topa in hong huh hi. Zekai lo hi, laplah cih zong om lo hi. Ahi zongin tua ma-in Topa na sam veve ding hi hang. Tu-in ah i theihtheihsa, chairman ahi zong kong sep ciang, hun zong kong zat ciangin zong kong gen den mate. En zong thu nong ngetpih peuh sang lek mate. Nidangin ah u Nana in i kawng a cih mah banah i sang lek maw. Pawlpite sang lek hi-in ah thu kingen. Pawlpite in zong ngetsak. Ka pa i nat lai leh sang lek i hong nat sungah ka thunget zah vala ka pian zawh thu ka nget tu dong om nai lo. Tu dong om nai lo hi ei. Tua lai zantakin ah hong thei pen dingin ah sianu le siapa mate. Tete upa pipa le lai-at pipa amau tengin pen hong thei penpen ahi ve. Ka thunget dan, hamsatna pen, lawmte cih dan le kei tuak bangin tuak leute cih bang om thei lo. Hamsatna pen na Goliath uh pen mate, i Goliath pen kibang lo. Hamsatna ei khop taka kiphua in ah, kei zong kei khop taka kiphua mate. Nopna ka puak hun om, dahna ka puak hun om, kahna ka puak hun om, nuihna ka puak hun om ahi ve. Tua laitakin ah ka thunget dan mate, sang lek bang hong pian in ah bang ci, Topa aw, nong piak hi, lamai in, hi ta. Ka inn lak sanggamte bangin a no Pasian kiangah na ap uh ahi bangin a khangton na tawh mawk le bang cih ding ci. Amah ap khin kai mun a dam le Topa in zang ding a, a dam kei le Pasian minthanna hi to ding hi ci. Halleluiah. Tua mah bangin i mitmuhna zong tuni-in ah mate, i lungsim khempeuh i sun nak le Topan hong dawng lo ci om lo hi. Halleluiah. I hamsatna, Samson in numeinu kiangah a lungsim khempeuh sung hi. Ahi zongin mate, i lungsim khempeuh i sunna koi lai mun hiam? Jesu kiang hiam? Dawimangpa kiang hiam? Dawimangpa in nisimin ah na vei na tak panin ah hong susuk, hong suto ding a, na nung na mai panin hong kai zel ding, hong sawn zel ding. Mate, tuni-in ah biakinn nong paina uh pen, kei hun zang dingin hong pai ding ci lecin kuamah hong pai lo ding hi uh teh. Ahi zong Pasian na itna uh hi. Halleluiah. Ta bangci dia, inn papite in ta kinei tek cin hi maw. Pasian hun a tawh a nei lo zong om a, a hiang nei toto ding maw. Ta neite in ah, ka gen nopna in ah, ta neite in ah pen i tate in thu mang tek cin hi maw. Thu mang tektek lakah i tate ki-it mahmah. I ta khempeuh ki-it. A hiang a thu mang, tua sung lak panin na lungsim hong khoih kha pen it penpen hi ve. Ahi na leh it penpen, na tate na it gaih, a hiang na lungsim hong khoih kha khat bek om hi. Tua mah bangin Pasian biakbuk hong zuan khempeuh Topan it hi. Halleluiah. A biakbuk hong zuan bek hi lo, ama maipha bangci dana zong, tua bek hi lo, ama kammal tawh kizomte pen Topa tawh kizom penpen na hong suak hi. Halleluiah. Tua kammal tawh i kizop ciangin ah a kammalte pen mikapna hi lo ding mate. Amah tawh kizopna hi ngiat ding. I lungsim khempeuh i sunkhiatna le Topan ama itna khempeuh eite tungah hong sungkhia hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i lungsim khempeuh Topa kiangah i sung hiam? Na hamsatna hun ciang bekin sung na hiam? Na dah hun ciang bek sung hiam? Na nuam hun bek sung hiam? Kei bang ka gei-a pasal khat in ah bang hong ci hiam cih leh, i min pen a patna pan hong sam cia cin, bang hangin nisimin nuam na hiam ci. Pasian huhna tawh pen, ei Louisville ah mate, hiah, ka thanem ei ka cih ka genna sinsen khat tung bek a om ahi ve. Kuamah tungah ka thanem ken gen ngei lo. Mi khat bekbek tungah om ahi ve. Bang hang, maingap, kei, bangci dia, ka ngaihsutna kup theih dingte kum mate. Aman zong kha tha tawh hong piak hun om, leitung tha tawh hong piak hun om ci ni maw, tha hong pia thei khat. Ka kupkhiatna khat bek om e. Ken tua pa tungah bang ci hiam cih leh, tua hi leh nang pen biakna na nei hiam ka cih leh, biakna nei ing ci. Bang hiam ci, Khristian hi ci. Tua leh bang, nang koi ah kikhawm hiam ka cih leh, ka pute ka nute kikhawm hi, kei pen Khristian hihna hiang kikhawm lo ing ci mawk ahi ve. Tua panin ah pai in ah, kei pen ka lungdamna pen Jesu Khrist hang hi mate. Jesu Khrist hangah kei pen lungdam den hi. Ka sinkham hun om hi, a hiang ka lungdam hi. Bang hang, ka lungsim khempeuh amah pia ing ka cih ciang lamdang hong sa in, hong i ciat gega e maw. Hong i ciat, amah bel kei sa sang hong i ciat gega mate. Ina, hong en gega in amah lamdang hong sa lua. Khat veivei ciangah pen la khong sa zel e maw ken. Kei i ngah sunsun khong, Mangla khong sa in ah, kei a pen Mangla pen ka theih lo om lo in ka ngah khat zom lo. Falam no in ah, ei pawl in ah, la ngah in, la thei hang in i ngah khat zom kei, a vekin thei hang a cih dan a mate. La khong pen hong sa leute ka theih lo om lo, ka ngah khat zom lo. I theih tam in a tel tawm a cih dan pian in maw. In ah, tua leh, tua hong ci in ah, tua lamdang hong sa lua. Ken ka nu na dong ning ei ci. A ciah ciah nu dong hiam dong lo hiam bel tuni zong kuan nawn lo maw. In ah, ka cinopna in ah, ka gei-a te nangawn in kei hong et ciangah pen nisima kuan, "Hey, crazy guy," mate. Hong ci den, crazy guy hong ci ta leh maitai siusiu. Amau kal khat a ni nga hong kuan in, maigum sa hong pai in, "Hey, bang ci?" ci leng, tawl lua hi den kei. Hong tung zo phet pen a puan tung siusiu in, hui, ci mawk ahi ve. A hiang ei ni sagih i sepna pen bang hang, a nungta Pasian nei hih manin ah mate, Jesu sungah i lungsim khempeuh sungkhia hih manin ah i tawl hun nangawn thei lo hi hang. Halleluiah. I lungsim khempeuh Topa pia hi hang. Tua teh ciangin ah i Lai Siangtho pai kik ni in ah, Samson in ah Delilah kiangah a lungsim khempeuh tawh a gen ciangin ah, a numeinu in zong a lungsim khempeuh tawh gen hi cih a theih ciangin ah, ka lu tunga samte hong met lecin ci mate. A Lai Siangtho in bel hong tan lecin ci-in ah, a met cih ciangin ah koi dan a met hiam, bang khe hiam bel thei kha na hi a, Pa Kim khe khawng zong hi thei maw. Upa Pikpa khe zong hi thei maw. Kei khe zong hi thei, bang khe dan a met, met tol zong hi thei. Met hi ci. A met tak ciangin ah, a met khit ciangin ah, "U Son, na galte hong pai ta ei," a cih ciangin ah tho to. Amah le amah thahat lo ding kisa a kipek hangin a galte in man. Tua ciangin ah a mitkhel ci ni maw, tua ciangah. Ahi zongin ah hih lai mun santakah i lungsim khempeuh i sunkhiatna Jesu kiang ahih leh i lungnuam ding a, na dah hun ciangin na dah mahmah hangin sawt dah lo lo ding ci-in ah, na kah hun ciangin sawt kap lo ding ci-in ah Kha Siangtho in hong huh ding hi. Halleluiah. Ahi zongin ah na sunkhiatna dawimangpa kiang mate, mi poite kiang, mi gilote kiang na sunkhiatna ahih nak leh den ciang hong man ding a, na kha hong lungkiasak ding a, ciang nangma pumpi hong kisiasak nuam ding a, zu le sa le za le khamtheih guihtheihte tawh hong ze-et ding hi nawn lo in ah, tuate hong pai ding, na lungsim ah hong suak ding a, tua ciang a tawpna bang, nih gong chokna, sihna tawh hong kizom ding hi. Tua ahih manin ah na lungsim pen khempeuh Jesu sungah na sunkhiat nak leh Topa in hong hehpih ding a, mate, Kha Siangtho in hong huh ding a, na kiatna mun pan hong domto ding hi. Halleluiah. I kiatna dum sung pan Topa in hong kaikhia ding hi. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho Daniel nangawn zong humpi kaw sungah khiat nangawn in Topa min phat veve a, a lawmte ahih leh Shadrach, Meshach, Abednego te zong ahih leh, mate, meiphual sungah kikhul ta leh, ka si uh leh zong Pasian a ding ka si ding uh a, ka nuntak uh leh zong Pasian ka nungta ding uh a cih mah bangin Topa in hehpih in honkhia ahih manin, tua mah bangin i lungsim khempeuh Topa kiang i sun kik uh ding hi. Halleluiah. Nung in ah hiah, a min hong gen vet ni ah, hiah, lai-atpipa in ah bang hong ci hiam cih leh ka thangah mahmah khat mate. Kei zong a sawt lamah ka zuih zawh loh khat leh tu-in ah ka zuih zawh mahmah khat ci ni maw, kei le kei zuih zo ka kisak mahmah khat, ka kisin khat leh ka zuih zawh mahmah khat. Na kihopihte kua hiam cih nang le nang ngaihsun. Tua hong ci ziau. Bang e na pau ci a maw, ken kimaingap lo hi cia. Tua ka cihna in ah amah pen maitai mahmah in, a yang pawlkhat ta dia maingap huai lo ci ni maw, maitai mahmah, maingap huai lo. A yang ken maingap. Pasian thu khawng kikhuppih thei zel. In ah amah bang tua i dan a, kito bawl kiphin zel in a yang kinuak sam kong maw. In ah tua dan mah bang in ah aman thang piakna bang hong ci hiam cih leh na kihopih kua hiam mate. Nidang a ka kihopih ka lawm ka gualte in ah ciamnuih ka genpih mate. Thusia lasia kigen khol lo. Ciamnuih, thusia lasia i genpih pen mundang mualdang zong om kha mah inteh. Ahi zongin ah tua dawimangpa hong zet nading koi pan hiam cih leh gamlapi pan hi lo, hua bek pan hi lo, na it penpen na innkuan sung zong hi thei, na lawm na gual zong hi thei mate. Hiah lai-atpipa in ah ci a, na kihopih kua hiam a cih mah bangin ah amah hong cih mah deuh them ci leh a saw deuh khat a, ka lawmte zong amau zong a lungsim hong kilai in ah nidang a hata khawng neu lai thu khawng mate. Ko khua lamah apple huan khat a nei om in ah, hiah, ka pi nuam i a pute hi in ah, ko a din ka ni tek lamte hi in ah, apple gu ding a pai. Ka lawm teng tawh mi 10 bang apple huan, amau huan eka 2 dim a cing. Tua pen pasal nih pai in ah, a inn ka dawn ah lapsong sa va ding hi phot. Lapsong sak pen a aw a ngaih pian le inntekte hong pusuak hi, hi se hi ve. Khuakhal vak in a cihte va sa maw. Tua pen a muan ah apple gu ziahziah. Zei zei thungkuan nangawn pen hi khat puan hi a pua hi lai hi ve. Tua gai maw cih le pum khat zong gai lo. Koi a koi um ding ci-in mangngilh in muat sawnsawn lai tatsiat dan maw. Tua dan hi in ah tua lai thu khawng gengen e. Tua pen i neu lai ci ni maw. Gengen in ah a yang ka lawmte zong, amau zong kha lam hong hat kei uh. Pasian thu hong genpih kei uh. Tua kong gen teng bang bel ko nung bang amau ke gen kei. Amau amau thangah teng hong gen kei. Ahi hangin ah ka lungsim pen tuma kha 3 pan hong kilai in ah ka lawmte khat uh pen aw kha lo mahmah e maw. Aw khat dan pen gen thei om lo, tawlkhat bang hong lawh kei. Ho peuh leng na bengpi puak kham hiam hong ci den kei. Khat peuh bang ka heh suak liang. Tua pa pen ho loh pia ka hopih lo leh, ka hopih loh zawh kal nih ciangin ah a lungsim hong kikhel in ah, lawmte aw, a bang ci nuam, a si mang nuam hong ci ahi ve. Na si nai kong ei mate. Jesu in nang hong it hi cih tawh na dawn tuah ing. Halleluiah. Amah zong a lungsim hong khen ah aw khatna mun pan aw khum tawh hong hopih. Halleluiah. Ka cihnopna in ah hih lai mun san ta mate. I lungsim khempeuh tawh Topa mai zong ding hi hang. A biakbuk ah i pai ciang zong den a ka gen mah bangin ah Topa maipha zongin ah i pumpi a pai zong Topa in etlawm hong sa mahmah hi. I khete kalsuan zong etlawm sa mahmah hi. Ahi zongin ah nang bang tawh hong pai ni hiam? Kei zong nidangin i kikhop ciangin ah, aw, hih nu hih pa in bangteng hong gen ding a, bangteng hong genkhial ding cih zong en thei, hong cing thei mah ding ka hi mate. Ahi zongin ah hih nu hih pa thugen ngai kei inla Kha Siangtho in kei bang hong ci hiam cih tua lungsim tawh hong pai nak nak leh Topa in i ngaihsutnate hong pia ding hi. Halleluiah. Hau nai lo hi hang, hau dekdek hi hang. Nung in ah Upa Kim Pui in bang ci, pai kheukheu, hawm kheukheu hang, den ciang hong dim kheukheu ding a cih mahmah mate. I hawm kheukheu lai hangin ah i lungsim tawh Topa maipha zong ding hi hang. I lungsim tawh Topa maipha zong ding hi hang. Hih lai mun san ah Samson in Pasian i gen loh mate, ka sam na met, na sam na met in, na met ken ci-a a gen ahi lo. A lu tungah mulkiatna na bangsak ken a cih bek pen, sam met in a cih ciangin ah numeinu in a met ciangin ah Samson a tha kep ahi. Tua na ci kei henla numeinu kiangah, hi mah hi, ka thahatna a tuamtuam hong gen ing, ahi hangin kiam lo hi. Ka sam zong hi kei, mate, ka khut ka khe zong hi kei, ka mit ka bil ka kam ka zong hi kei. A nungta Pasian hi. Ka biak Pasian in thahatna hong guan hi ci leh tua Pasian su thei lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin hamsatna i tuak ciangin Topa aw ci peuh lehang Topa in nang hong honkhia ding hi. Na tuah ma-in zong gen in, na tuah ciang zong gen in, na senpi ciang zong gen semsem in, na daupai loh ciang zong ko tektek in, Topa in hong sem veve ding hi. Tuni-in ah nong paina hong guak sawksak lo ding Topa hi. Halleluiah. Mate, hih lai mun santakah pawlkhat in ah, ci mai ni in ah, khat veivei ciangin ah, Tuma kum 6 kum 7 lai khawng inah ei zong i lungsim a bang om hiam ciah, sianu siapa om ciah, sianu siapa om kei, kikhop tha dei ci mate. Tua pen ka lungtang a bang om hiam cih leh Samson nuntakna tawh kibang ahi ve. Samson inah ka sam hang hi. I biakpiakna a nop loh pen bang, sianu le siapa om lo vaw, nuam kei vaw, bang hang, sianu le siapa tawh kingai hiang. David kumpipa inah Topa aw nangma hang hing a cihcihna mun panah Topa lamsang tektek hi. Halleluiah. Kuamah tungah ding lo ding hiang. Kei thugenna hangin zong nong kikhawm uh hi kei a, Topa na itna uh hi. Halleluiah. Gentehna nei a, Pa Ding hong kikhawm kei kha thadah. Pa Ding hang zong hi lo hi, Jesu hang hi. Halleluiah. Ama hang bekbek mah inah eite i munah a kikaikhawm hiang. Siapa na gen zel mah bang inah khua tampi pan hong pai, beh zong a tuam kimtek cim ni mate. Khua khat le khua kibang veve zong mi a kilem lo tampi om hi. Eite ci le sa tawh kilem ding ci leng kuamah kilem vet lo ding. Kawlte ci ta le ni la nga la mate, US ah bang sep le ne ding. Nai tha bang zah ngah tua zah, nai 40 sem le tua zah ngah, aman tua zah, ken tua zah, taxi hawl leng tua zah mate. Taxi hawlte bang tuni ta hawl le nak tam ngah ding ven. 200 bang ngah ding. Ahi hang tuate tua kidong loin Topa tungah, Topa maipha zong veuveu nuam nong painate Topa in tua na ngahna tangin hong dim veve ding. Halleluiah. Ni khat ni ciangin aw i ka mai-ah hong kigengente a bangci dan na cih, na tu-in na cih pongmawk hang, nang khang ahih kei leh na ta khang na mitmuhin Topa in hong pia veve ding hi. I lungsim khempeuh Jesu mai-ah sung ding hi hang. Tua ahih mah banginah tuninah i lungsim khempeuh Topa mai-ah sunginah David kumpipa mah bangin ka thahatna khempeuh Topa hang hi ci ding hi hang. Habakuk Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh a lian 3na sungah ganbuk khempeuh hawm khinin mate, tuu khempeuh si khinin, aina, Topa min ka phat veve ding hi cih tua lungsim nei ding hi hang. Halleluiah. Kei bang ka nuntakna sungah tua lungsim tu lianin a om hi mate. Tunah gen thei zel ing. Bang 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 ka tuak zongin i nasepna i selte hoih lo. Hong kiat hang ka lungkia vet lo hi ei. Tua lungsim ka nei a kipan ka lungkia lo. Ka ngawng hong kitan le zong Pasian hang ahi zong a dawh ngam pa ing. Halleluiah. Ahi hanginah i lungsim koi munah koi hiam? I lungkiat hun om hi. Na lung a kiat ciangin zong aw, sia sian la mate. Ka thanem ciang tha nong guan hi. Tua in pen kei tha hong guan mahmah hi ve. Halleluiah. I lungsim koi ah suan hiam? Topa mai-ah suan hiam? Dawimangpa kiangah suan hiam? Mi khat tungah na ngak leh Satan kiangah pai hi pai. I lungsim. Tua nu tua pa hong kikhop lo hang ka thanem hi ci kei in. Jesu in kei hong it mah bangin ken zong amah ka it veve ding hi ci-in. Halleluiah. Jesu in nang hong taisan, nang le kei hong taisan lo hi. Tuninah Pasian maipha zong ding hi hang. Eite i om omna bangbang i sem zonginah lungkim sawm ding hi hang. I sepsepna Topa in hong pia hi. Lungkim ing Topa ci peuh lecin na lungkimkimna mun pan Topa in hong lamto ding hi. Halleluiah. I lungkimkimna mun pan Topa in hong lam ding. I phun nih om hangin lungdam veve ing Topa ci ding hi hang. I senpi lohna, i tuahsiatna panin zong tha ka ngah mahmah pa dingin sihna panin nuntakna Topa in hong khangkhan a cih mah bangin den ciangin ama thupha san ciang i eng bek dinga a thuak hun ciang i thuak nuam kei ding hi mate. Tua mah banginah eite zong den ciangin hamsatna a lian pen guam neu guam lian ci om loinah Topa maipha i zonna le Topa in hamsatna tuak ding ci lo, tuak veve ding. Ahi hangin tua mun pan Topa in hong dokkhia veve ding hi. Halleluiah. Sihna panin zong Topa in hong honkhia veve hi. Halleluiah. Tua ahih mah banginah tuninah ka lungsim koi ah nga ka hiam? Ka lungsim khempeuh ka sam hang a hiam? Topa hang hiam ci ding hi hang. Khatkhatte inah i nasep senpi luatna in ka nasepna hangin pen kei a lawhcing hing kisa kha ding hi hang. I nasepna mun zong a kisem lo thei pak hi maw? Ken maw i khuk zawsukin tusuk leng pau thei lo mate. Kei bang tuma kum 4 ya sai ka lak cilin a bang hong hiam cileh ka sung hong kilok vate. Tua le mitsi hong kipei maw, tua sungah pai. Ka mihsih nangawn kipei mang maw, nai lang nai khat dektak. Tua lianin pen ka lungsim tua dan nei nai lo ci ni maw. Ta bang cih ding ci gim lua hi ta, gim lua ka cih nang thei lo inah. Tua lai mun santak paninah ka lungsim a bang om hiam cih leh phone zong kian thei lo inah, phone paninah mekmek, hi dana mekmek aw tawh saminah, innkuanpinu ka sap cian innkuanpinu an siapa lai na khak dan ei tam maw, siapa an phone set inah bang ci mang ci. Sia aw, leitung kipei ci kai ve ken maw, leitung kipei hi ci ta. Tua pana siapa zong tai ciuciu na sai ah thu hong ngetsak pak i ngah maw. Kei bangmah phawk vet lo, zato pai ding ci le ngap vet lo, ahi zongin ah. Tua lai mun santak panin ah, inn ah ciah in ah, nasepna teng nusia in ah lawmte sam in ah. Tua panin inn pan lum hithiat in, siapa kiangah kisap le hong sam kik ni ci, amah zong vai nei ciangah tua pan a lum hithiat in kei zong ngaihsun, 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 ngaihsun in ah, ka neu lai in ah, ka nu in bang hong gen kha zenzen hiam cih leh, ka neu lai in ah, kum 1 kum 2 ka phak lai in ah, kei pen hiah i theih ding, Hollywood ginmungnu i dom kai ve maw. Ginmungnu ko khua amau siam ahi in ah, zatui hong sun in, zatui tettan bei hong sun maw bang maw thei lo. A sisa dan kai ve. Zatui hong sut khit zawh minute 10 khit teh ka nu'n hong ciahpih, inn pan a si ci in ah, i mi in hong delh ngeingai in ah, nai 1 kim kawngkawng teh hong paipih kik in ah, tua pan a thungente hong pai in ah, thu hong etsak ciang na dam hi cih ka nu lungsim sungah hong om ahi ve. Tua panin ah leitung kipei ci ni maw, innpi dong kipei in ah, tua panin ah thu ngen in ah, kei lungsim ah, Topa aw, hih bangin nong gimsak veve ka nuntakna la in ci ta. Nong damsak ding, nong damsak, nong lak ding, nong la meng in gim lua in ci. Tua ka cih ciang ka lungsim sungah bang hong suak lian hiam cih leh, tua a kipeipi mah thotho in khukbun in, mate, ka lungsim sungah hong suak, thotho in khukbun inla Topa kiang kiko in ci, halleluiah. Ka lungsim tua mun pan ka sun ciang leitung kipeina khempeuh khuavak tang in ah, nai 2 sung bekbek in ah nasem kuan zo kik ing, halleluiah. Khat veivei ciang zong i thunget ciangin zong, mate, kei i lungsim suak hi in ah, tutsa in ngen lehang lut deuh lo a um e. Bang ci leh i taw pen i ut un ah i khin kawikawi, tut kawikawi na in ah, dinsa ci leng la i khe tawh, a kihuai tawh, namtui tawh, bang tawh i sik kawikawi na in ah, a siangtho penpen ding pen ciang khukbun sa mah Topa'n deih in um pong ing ei. Tua ahih manin ah i lungsim zong kisung zaw deuh in um ing. Tua ahih manin ah tuni takin ah, mate, Samson bangin i nasep senpina, i u i nau, i zi i ta, i pasalte senpinate suang loin, hih nasepna ah Topa hang hi, hih ka mawtaw Topa hang hi, hih ka inn neihna Topa hang hi ci leh, huihpi guahpi meikang pataute tawh hong kipelhsak ding Topa hi. A thupha tawh hong dim ding hi. A thuphate sang kei ing. Pasian thugente in hong gengen hangin ka ngah khat zong om kei ci kei in, ngah vehveh ding hi hang, halleluiah. I phun kawmkawm mah in Topa maipha zong i lungsimte sung ding hi hang, halleluiah. Tua ahih mah bangin ah Topa maipha zong i zonna munmun ah, tavuan cihna peuh in pai lo ding hi hang. Kei bang hih siapa in hong gen in ah, lawp mahmah khat le dah mahmah e maw, kong pai zong dah e. Kong pai zong dah lo. A ia lai siang, ei, dah hi na bang gen peuhmah ding ci in ah, ka dah kawmkawm in ah, lungdamsa in Topa maipha zong ding nuam mahmah in ka lungsim khempeuh tawh hong kuan kei hang, halleluiah. Kong pai ding zong ka innkuante in thu hong etsak kei a maw, nidang bang vet lo. I hun tom thusinna zong Topa tung le i siapa tung lungdam ko ing ei. Halleluiah. Thu hong kingetsak hi. Mate, tua ciang hong gen ding ing. In ah, kei bang pen Pasian maipha zon pen a lawp ngiat. Ahi hang i nungtolh hun zong om hi, mate. Mihing ahih manin i nungtolh hun om hi. Ahi zongin i lungsim khempeuh Samson bangin ka sam hang hi ci lo ding hi hang a, David kumpipa mah bangin Topa hang hi ci ding hi hang. Halleluiah. Shadrach, Meshach, Abednego te mah bangin zong ka sih le zong Topa na, Topa ading mah hi veve. Ka hin uh le zong ama hang hi ci ding hi hang. Halleluiah. Tuni in ah tua lungsim tawh Topa in hong ciahkimsak ta hen. I vekin a dingin ah hehpihna tawh worship makaite hong paito un la, mate, den a siasian la ka cih, mate. Tua tawh Pasian min phatna nei ni in ah. A vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong it bang hong it dang om kei. Lungkham a sa ciang kei nong ompih hi. A muanhuai ka suangpi.